Ырӑ кун пултӑр. Наци телевидени эфирне тӗплӗ калаҫу кӑларӑм малалла тӑсать. Ҫанталӑк сивӗ енне кайсан гриппа чирлекенсен йышӗ яланах ӳсет. Хальхи вӑхӑтра ҫак амакӑн 2000 тӗсне тупса палӑртнӑ. Грипп чирӗпе кашниех аптӑрама пултарать. Прививка туни еплерех витӗм кӳрет, чиртен сыхланма пулать-ши? Ҫак тата ытти ыйтусене Шупашкарти ача-пӑчан иккӗмӗш поликлиникин тӗп тухтӑрӗн ҫумӗпе Нина Емельяновӑпа калаҫӑпӑр. Ырӑ вӑхӑт пултӑр, Нина Николаевна. Ырӑ кун пултӑр, Дина. Кӑҫал вакцинаци иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан иртерех пуҫланӑ. Кӑна вакцина иртерех килнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Тата мӗн чул вакцина килмелле, мӗнлерех ӗҫсем пыраҫҫӗ? Паянхи куна экспертсем, врачсем ҫав тери нумай ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кашнийӗнчех вара кашни ҫулах калаҫҫӗ, хӑш уйӑхра-ха пуҫламалла прививка сезонне. Акӑ кӑҫал, кӑҫал вара чӑн лайӑх уйӑх тесе шутлаҫҫӗ врачсем, экспертсем сентябрь уйӑхне. Ҫавӑнпа прививка та вӑхӑтрах килсе ҫитрӗ. Сентябрь уйӑхӗнче вара эпир прививка тума пуҫларӑмӑр грипп чирӗнчен. Кӑҫал кӗтекен грипп 2009-мӗш ҫулта пулнӑччӗ вӑл. 15-мӗш, 16-мӗш ҫулсенче те кӗтнӗччӗ, но 9-мӗш ҫулне аса илсен ку хӑрушӑ грипп вирусӗ килессе кӗтетпӗр эпир. Ку вирусне вара пурте хӑнӑхрӗҫ ӗнтӗ, кӑна мӗнле чӗнмеллине свиной грипп тесе чӗнеҫҫӗ халӑхра. Чӑвашсем те ҫавӑн пекех каланине илтсех тӑратӑп хам та. Ҫавӑнпа вырӑслине куҫармарӑм та ӗнтӗ свиной грипп тенине. Кӑҫал, кӑҫала эпир кӗтетпӗр хамӑр планпа. Пирӗн 530 пин доза грипп вакцини килсе ҫитмелле. Халь ӗнтӗ эпир 50 процентне таранччен илсе усӑ курма пуҫларӑмӑр. Паянхи куна, паянхи куна эпир гриппран, грипп чирӗнчен ачасене прививка турӑмӑр, аслисене прививка турӑмӑр. Аслисене прививка тунӑ чухне пӗтӗм шучӗ вӗсен аслисен прививки туни 142 пине яхӑн ытларах та иртрӗ ӗнтӗ. Ун чухне вара грипп тунӑ чухне чӑн малтан эпир пӑхрӑмӑр чирлӗ ҫынсене грипп тумалли пирки. 40 ытла пин таранччен ҫынсем чирлисене илтӗмӗр. Вӗсен хушшинче ӳпке чирӗпе чирлисем, чӗре чирлипе чирлисем, сахӑр чирӗпе чирлӗ ҫынсене ытларах шута илтӗмӗр. Октябрь пуҫлансанах тепӗр партия гриппӑн килсе ҫитет вакцина партийӗ. Халь эпир 40% турӑмӑр хамӑр планран. Ну, тепӗр 60 процентне ноябрь ҫитиччен эпир туса пӗтеретпӗр. Ҫавӑнпа вара пирӗн пӗтӗм республикӑра пурӑнакан ҫынсем хушшинче 40 проценчӗ прививкӑллӑ пулать. Ҫавӑнпа прививка тунӑ хыҫҫӑн прививка тунӑ ҫынна грипп чирӗ хӑрушӑ мар. Ачасене эпир грипп, паян грипп майӗпе калаҫнӑ май каласа хӑварас килет. Ултӑ уйӑха ҫитнӗ хыҫҫӑнах грипп тума пуҫлатпӑр. Ну, тӗрӗссипе каласан, тӗрӗссипе каласан, ача ҫураличченех малтан эпир грипп вакцинине грипп вакцинине ача кӗтекен хӗрарӑмсем валли те туянса хуратпӑр. Акӑ паянхи куна 14, 15 эрне, 16 эрне хыҫҫӑн, иртнӗ хыҫҫӑн пысӑк хырӑмлӑ хӗрарӑмсем прививкӑна килме пултараҫҫӗ пирӗн пата. Халӗ уже 300 ҫын ытла эпир пысӑк хырӑмлӑ хӗрарӑмсене прививка туса хутӑмӑр. Прививка туман пулсан чупса ҫӳрекен ача яланах мӗнле те пулин рана илме пултарать, суран илме пултарать. Ҫав сурана тем те кӗме пултарать. Хура кӗрсенех столбняк чирӗсем те пулатчӗҫ пуль. Хӑвӑрах куратӑр, столбняк чирӗ ҫук, корь та ҫук. Прививкисене яланах туса тӑмалла. Эпир 13 инфекци тӑрӑх национальный календарьпа прививка туса пыратпӑр. Ытти ҫӗршывсенче вара, ытти ҫӗршывсенче лайӑх аталанса пыракан ҫӗршывсенче ытла та нумай вакцина тӑваҫҫӗ. Ытла та нумай вакцина тӑваҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсен ачасен хушшинче чирӗсем те сахалтарах, вилекен ачисем те сахалтарах. Ҫавна пӑхса тӑмалла. Хальхи пурнӑҫра ашшӗ-амӑшӗсем ачисемпе таҫта та тухса ҫӳреҫҫӗ. Акӑ халӗ пирӗн ученӑйсем пысӑк конгрессенче, пысӑк конференцисенче яланах педиатрсене вӗрентеҫҫӗ. Акӑ пирӗн больницара, пирӗн больницана, инфекционная больницана час-часах ачасене. чирсене ротавируссемпе илсе килсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа 2018-мӗш ҫултан пуҫласа ҫав вакцинӑна та календаря кӗртеҫ тесе шанса тӑратпӑр-ха эпир ача-пӑча тухтӑрӗсем. Вӑл пире кӑна мар, ҫемьери ачасене те, ҫемьесене те нумай чухне пулӑшнӑ пулӗччӗ. Чирлекелеме пуҫланӑ ҫынна вакцинаци тума юрамасть теҫҫӗ. Вӑл сиен кӳме ҫеҫ пултарать. Тата кама тума юрамасть-ха? Паянхи кун вакцина тума юраман ҫынсен хушӗ ҫав тери сахал. Ытларах чухне аллергипе чирлекен ҫынсене именно хӑйсен аллергенӗ пур пулсан ҫав ҫынсене ҫеҫ тумаҫҫӗ. Прививка тума юрать пӗтӗм ҫынсене. Хӑш чухне сунас пуҫлансан, ӳсӗрме пуҫласан, ун чухне вара тепӗр икӗ эрнерен чӗрӗлнӗ хыҫҫӑн прививкине тума юрать. Кӑҫал грипп чирӗн йышлӑ та йывӑр тапхӑрне хӑҫан кӗтмелле? Декабрь пӗтнӗ ҫӗре, январь пуҫланнӑ ҫӗре ҫав грипп сезонӗ пуҫланма пултарать. Ҫавӑн пек калаҫҫӗ паян экспертсем. Чир ан пултӑр тесен, Дина ҫавна каласа хӑварас килет, гигиена майне яланах сыхласа пурӑнмалла. Алӑсем урамран кӗрсен, транспортран килсен, ӗҫрен килсен чӑн малтан кӗрсе алла темиҫе хут супӑньпе ҫумалла. Чир ан пултӑр тесен яланах уҫӑ сывлӑшра уҫӑлса ҫӳремелле. Апатне те кирлӗ пек ҫимелле. Канифетпе сахӑрпа кӑна грипп чирӗнчен сыхланаймӑн. Ҫавӑнпа какайне те ҫимелле, пуллине те ҫимелле, тӑпӑрчине те, ҫӑмартисе те ҫисех тӑмалла. Тата ҫавна каласа хӑварас килет. Чир пуҫланнӑ пулсан, ун чухне вара ҫав тери нумай шыв ӗҫмелле. Кирлӗ вӑхӑтра тухтӑр патне ҫитмелле. Шывне ӗҫнӗ чухне клюква морсне, брусника ӗҫне, смородина компотне ӗҫсен ҫав тери лайӑх пулмалла. Тухтӑрсем патне вӑхӑтра ҫитмелле. Ача-пӑча врачӗ пулнӑ май тепӗр япала каласа хӑварам-ха. Хальхи пурнӑҫра нумай чухне амӑшӗсем врач патне каймасӑрах температура пур енӗпе ачасене темле таблеткӑсем те парса тултараҫҫӗ. Калас килет, кашни таблетка усӑсӑр пуҫне сиенне те курма пултарать. Эпир вара врачсем куратпӑр хӑш чухне амӑшӗсем килӗнче чӗртнӗ чухне хӑйсен ачисене вӑхӑтра килӗр пирӗн пата больницӑна. Тавтапуҫ, Нина Николаевна, ыйтусем ҫине хуравланӑшӑн сире те, телекуракансене те ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Спасибо, Дина. Пирӗн пата прививкӑна килӗр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.